Cónibaror hóboror furgaram. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 6 tarík cónibar ar 13 tarík cónibar Julai 2024-or bútore zedún hál haliyot ókkol guzori giyói, Bormar bútore ar baáire Rohingya loi taalukot goréde hóborot onoráre estekbal gorá zar. Aññí así Rohingya Human Rights Network or torfóttun, ar onorá fúnodde añárár hóboror surhí. Bútidhongot loráir mazé manúic ókkole samor biyaram loiyóre duk far. APBN or kemfor mazé faháradari dhoóñr goríbar hotá. Ek Rohingya juan fuar mout Bormar bordarot mazé main bom fúçonor zoriya. Bangladec Prime Minister Cek Hasina Cinar sóforot Rohingyar hotá. Arkan Army AA ye dhoóñr gorí lorái gorónor zoriya Mongdu townshipot asé dé Rohingya ókkolottún tarár fara sáriyóre zagói forer. 100ttún bicí military Bangladecot sáhara loiyé. 6 tarík Julai 2024. Bútidhongot asé dé becá-becí Rohingya ókkol mockilot asé, zeçé AA Arkan Army ar militaryr dormiyanot lorái ódde lagatar bicí din foijjonto, héçe dhoóñr dhoóñr hátiyar maronor duara, háwayi gesor duara manúic ókkolor gaa mazé biyaram loi bodoledde yíanoré dahá zar. Samor uore manúic ókkolottú uñtani biyaram, hárangar dhoilla biyaram ókkoloré manúic ókkolottú kéyal gorá zar bóliyoré hoiyé. Aró héçe bútottu manúic ókkole zanadde, bicí farar manúic ókkol ekku fúañti taalukot gorí dola ói táka foredde yíanor duara, héçe sáf sutara faní nofonor duara, zorurot bon hoór suwor lorasora gorí nofaredde yíanor duara, manúic ókkolottún endila gayi samor biyaram dhoóñr ói zargói bóli hoiyóre héçe asé dé manúic ókkole zanar. Zeçé kakuesi veksin ar zorurot bon dabai hom ónor duara endila biyaram dhoóñr ór bóli hoiyóre zanaiyé. Goto macot galamani ónor duara 60 zonottún aró bicí Rohingya mora giyé. Uggúa insaniyoti modot gari loi haz goréde manúicor diyanor mazé aiccé dé Rakhine trainor mazé sóiyi elaci goréde yíanor komzurir duara Rohingya koum ókkol becá-becí komzurit fori zargói bóli hoiyóre hoiyé. Kissú manúice AA Arkan Armyr dhatohánar mazé dabai goríbolla mouka faileyó zeddúr zorurot bon dabai lage héddur nofar bóli hoiyóre tarár bútottu zana giyé. Arkan Army AA ye zoruri modot gari komiti ókkoloré tarár 9 lombor pres konfarensor duara dhakibólla sar, zeçé tará Rohingya ókkoloré modot gorír bóli hoiyóre yíanoré daháiyoré tará duniyabi modot garir tim ókkoloré tarár andare modot goríbolla dhaker. E hóbor ganoré faa giyé dé Bútidhongot bordac gorédde zulúm hádde manúic ókkolor muk zubanit. 7 tarík Julai 2024, ABPN e Rohingya kemfot Rohingya ókkoloré zulumottún basai rakíbolla farádarire dhoóñr goríbo bóli hoór. The Armed Police Battalion, ABPN e Rohingya lidar ókkol loiyóre uggúa mitin goijjíl Kosbazar Ukiyat mazé Rohingya kemfot. Zeçé ABPN or dhoóñr zimmadar Solim Muhammod Jahangire hoóilde, farádari ókkoloré bec goríyoré, dhoóñr goríyoré, hóraf manúic ókkoloré dóriyoré dóngco gorí felaibólla endila dóronor mocora dil. Híbaye aró kéyal gorí dilde, Rohingya ókkoloré Bormar mazé loiza deri óit fare, zeçé Bangladecor govarnmentottú ar duniyabi modot gari organaizecon ókkolottún modot gorá foribó Rohingyar mamela inot mazé, endila hoiyóre híbaye zanaiyé. APBN or torfóttun húciyari mesej ókkol Rohingya koum ókkoloré dil, ziín koumi bútorottún ekzon loi ekzon hoziya fozzat maiddór goráre bondó goríbolla bóli hoiyóre, zeçé ABPN or dhoóñr dhoóñr ofisar ókkol cámil accíl. Zeçé hítara Bangladecor kanunoré manibólla tarár torfóttun húciyari ókkoloré dil. Ze hóbor ganoré faa giyé Bangladesh Post News Agency. 8 tarík Julai 2024. Uggúa Rohingya hoicca fuar mout Bormar bordarot main bom fúçonor zoriya. Hoicca fuar nam accíl dé Muhammod Zubair, 19 bosór. Ze thaimot híba kiáñra dóribolla bóli hoiyóre Nafribat gil Teknafor saidottú. Héçe híbar fúañti aró duwá manúic, zarár nam accíl dé Cáh Alom, 30 bosór, ar uggúa Cúkkur, 24 bosór. Tará yó gali óiye. Endila hádasa yar age yó hoyekbar óiye bóli hoiyóre zanaiyé dé asé. Añára e hóbor ganoré faiyí dé New Age Bangladesh News Agency ttún. 8 tarík Julai 2024-ot Bangladec Prime Minister Cek Hasina sórkari sóforot Caina mazé Bangladec loiyóre, Caina loiyóre razi óiye dé Rohingyare toratori Rohingyar wotonot Bormá mazé fathá hoiyé dé yían ekkán mamalar hól buli hoiyóre hotáre tuli dóijjil. NIA lagatar Rohingyar kesor mazé modot gorí zadde yíanoré zahir goijjé. Joint statementor duara Bangladec ar Chennaiye Bormat asé dé dol ókkol loiyóre Rohingyar kes yían loiyóre mamalar hól foijjonto mocorat zaibou dé yíanoré daháiye. 11 tarík Julai 2024, 100ttún aró junta military force Bangladecót sáhara loiyé. E hóbor ganoré zanaiyé dé AEN or torfóttu.